İrfan Kurtuluş 1947 yılında Rize'nin Çayeli kazasının Yenikale köyünde doğmuş. İlkokulda köyde okuyup ondan sonra 15 yaşında İzmir'e çıkıp gelmiş. 50 sene balıkçılık yapmış. Ben onu salı pazarına giderken evinin önündeki çiçeklerle donatılmış evinin önündeki divanın üzerinde gördüm. Ve kendisiyle tanışma nasip oldu. İrfan Efendi şair. Fakat nasıl şair olduğunu o da bilmiyor. Fakat onun şairliği çok güzel. Her bakımdan güzel. Ben onun şiirlerinden üçünü bugün sizlere okuyacağım. Bir seneyi dört mevsime bölmüşler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış demişler. Gece ile gündüzü ayırmışlar. Bunun bir sahibi vardır arkadaş. Toprak ile taşı ayıran odur. Yeryüzünü sıcak ile soğuk ile kavuran odur. İsterse bir yeri savuran odur. Bunun bir sahibi vardır arkadaş. Denizleri, nehirleri karıştırır. Küçük küçük ırmakları coşturur. Kullarını yeryüzünde koşturur. Bunun bir sahibi vardır arkadaş. Gökyüzünde bulutları astırır. Yeryüzünde yağmurları yağdırır. Yeşil yaprakları nasıl soldurur? Bunun bir sahibi vardır arkadaş. Sakın deme bana tabiat hali. Ağaç olmayınca kırılmaz dalı. Pazartesi gelmeden olmaz ki salı. Bunun bir sahibi vardır arkadaş. İkinci şiiri, seninle kaçtım ta uzaklara. Hiç kimse bizi görmesin sakın. Komşular demesin takip edelim. Arkada gizli gizli onlara bakın. Terminalden otobüse binmeyelim biz. Bir ara duraktan uçup gidelim. Küçük bir kasabayı demir atalım. Orada mutluluğa yelken açalım. Seninle gidelim ta uzaklara. Hiç kimse bizi görmesin sakın. İkimiz beraber orada kalalım. Beraber ölelim, orada olalım. Üçüncü şiiri, seni duymadan duramıyorum. Nefesin sanki benim yanımda. Adına andıkça duracak kalbim. Bana teselli ver, ey büyük Rabbim. Başımda esiyor sevda elleri. Daha dün ellerimdeydi elleri. Saramadım o incecik belleri. Bana teselli ver, teselli ver ey büyük Rabbim. Bu sevda çok yaman yaktı temelden. Ağlarım, sızlarım ne gelir elden. Garip bülbülleri bülbül gibi ayrıldım gülden. Bana teselli ver ey büyük Rabbim. Bu çektiğim çileler doldurur bir defteri. Bir de gelin bir görün nasıl dökmüşüm teri. Şu çektiğim çileler doldurur bir defteri. Bir de gelin görün nasıl dökmüşüm teri. Bu yalancı dünyada hiç sürmedim saltanat. Bir torpil yap Allah'ım, biraz edeyim rahat. İrfan Kurtuluş rahat bir evde güzel çiçeklerin arasında yaşıyor. İnşallah rahatı bulmuştur ve şiirleri ajandaları geçiyor. O bir şair. Zaten bu şiirlerden de onun şairliği anlaşılıyor. İrfan Kurtuluş, kutluyorum seni.